nonason dim keme nonason inglong ari nonason longle keme punotang te nilitum Karbi Anglong la pen di mahasau cholo pusi nilitum ke matadam lasi nilitum pini bangke kaprek komane fan nilitum ning kibidam ba komane fan ning kondek dam la pukali nilitum bangke pini ladak an ke bangke ko an lo ne 5 lakhs chakma fan mo ka asam lo na bilo plotang te kona sinang bi poma nilitum isi ka phere de kolo la pen la so non more than 100 plus chakma sum da already duelo ke wangji langani hala so 5 lakhs chakma tum jong Arunachal pen chakma tum jong si ladak Karbi Anglong ba di mahasau ba asam long ri long na bi hud daktan nilitum along ri long sinang bi pon det plotang te la ke ilitum Karbi Anglong rat phan ing sikiset ke the dung akisung nang leji la pen ke the dung ka siksak ilitum phonang ji la si nilitum ka chuning ri bara Karbi Anglong rat phan kapachini yang tung ba concern government Karbi Anglong Autonomous Council punon government of Assam punon Arunachal government punon ba government of India phan punon ni tu machuning kapachini yang tung bange we will no longer accept refugees. We will no longer accept refugees in Karbi Anglong. Tamnela refugees potum bangla chakma pupelo kaprek pupelo nilitum la son non especially non la 5 lakh chakmas tum dak ka asam long nabi ha chakma hajong tum nabi pu bangke nilitum x7 elo la pen tekon elo la pen cholo ge hala english pen bang kinang Prevention is better than cure. De. So na taxi kachere mek. Nasi kedam tang April 23. De kiran rejeju alangli not minister lo. Alangli kaning je Assam government pen. Alangli sing kitang lo. Apot si haladak hajong lo pencang ma tum hasame 5 lakhs more than 5 lakhs posipo. La sela tum humang ka Assam long sinang kateregi polam do. La se halaso 5 lakhs refugees pusipunang ko po lang tumhanda kiwanji polong bangke nil tum Karbi Anglong matela daksi lang tum dowekji puphan ke ni tum mat ke chini nelang bon sitame isi kachere mega bangke lalo Karbi Anglong along bangke long let hepek apotsi mo ladak bangke li tum long nang toy hubna halasu kachere mek apotsi nil tum pini Karbi lo charli song pen ladak borlang fair pen ni tum non kilometer 4 truck so se nil tum dak pen akelo ladak pen ni tum dak bang si pini labang so arong bang lodak ni tum thek bonong lodak pinang an chak matum do lasi pini ni tum ladak kiwang pen ni tum Karbi lo charli asong central committee la pen regional dipu regional committee la pen dak borlang fair head branch la pen dak pen nangana branch tum pen ni tum wang lo pini na tum dak bang pen ni tum dak rong sar tum pen sami tum chingki ji than bonji ni tum ka chingki ji than bonji bang non ki do tang kon don kon si ki do ma la bang su than tum chingki bonji la si mu kiwang jilangar ni pen bangke mate pini pen bangke ni tum Karbi lo charli asong pen pini wang lo pena bangke hemi hum ta dak nang kam ki da nang po hala bangke ni tum pini la bang so kiwang la dak nang visit along pen sini tum pini bangke ni tum chingki ji than mon po la pen ni tum dak don kon si ki do ma ni tum lang pon po la si ele tum Karbi Anglong ele tum dumping ground kali ladak bang ko mane XYZ khai tum han dak nang kito reji po bang ele tum accept dun elo dak ele tum Karbi Anglong la ke inglong aso tum han ki panong piadim aposi la ke inglong so tum si do chot nang po la pen ladak ele tum inglong aso tum si ladak tum ajat kong ajat right sa ele tum si dolo aposi la ke ele tum ke kaprek pen bang ke non alang le tum matok le do non Assam government pen le do non Karbi Anglong Autonomous Council pen alang tum tok so same dak si kaprek khai tum han ki wan jilang po bang ke nili tum bang ke accept dun un KSA pen ke la pen ele tum Karbi khai Karbi rat me la bang ke accept dun nang ne athela dak ke tum inglong aso atumadim la ke ele tum mithang le si chidopo bas lama Wai dak lamang than lo kubi posi itum non bang jian itum refugees accept bun elo polo tang te itum aprang si itum chima thani Karbi Anglong long bang kapre ka khai tum wang pik ajoy ni itum political rights tami itum ingbo bom lo ako lason na taxi itum emithang a tradition a culture lapen itum ilong pat ilong le tami la puson si ingbo bom wang bom son si wang bom lo pasipa mo itum sar banamas kling da mening jelo Karbi Anglong is not a dumping ground awk lo Karbi Anglong dumping ground kali lapke Karbi Anglong ke lake Karbi phansi papadong bek lo lake Siksidul district la sila kaprek pe nang kitu tang kevar tang khai tum phala da kevar kewanji pu bang ke dili tum Karbi Anglong lapen Karbi Anglong rat lapen dili tum Karbi lo chale song pen ke li tum ke accept bun e pusi tum pu dakji non ilisi isi lam lo moben chipuli tum 5 lakhs ladak chakma lapen hajong itum ladak asam nong bangji putan kona lo bangji putante isi 100% long percentage lo putante ili tum ladak 80-90% ke daksi banji panse chance ke theu pena chetha lo da Karbi Anglong long ke long le the piklang Karbi Anglong long ke adim na khari do piklang la sila sodim long bangke muni tum hala tum to tipida alo lo pen ke bangji angring thetan sido la si hala so ke bang along